Russian Dictionary for English Speakers. The verb to be. He is a doctor. Он врач. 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 Boys will be boys. Мальчишки есть мальчишки. Boys will be boys. Мальчишки есть мальчишки. Boys will be boys. Мальчишки есть мальчишки. Business is business. Дело есть дело. Business is business. Дело есть дело. Business is business. Дело есть дело. Things aren't what they were. Теперь все не так, как было раньше. Things aren't what they were. Теперь все не так, как было раньше. Things aren't what they were. Теперь все не так, как было раньше. What is the matter? В чем дело? What is the matter? В чем дело? What is the matter? В чем дело? Don't be such a fool. Не будь таким дураком. Don't be such a fool. The room is too big. Комната слишком велика. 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 All is ready. Все готово. All is ready. Все готово. Thank you, dear friends, for your presence here. Today I'm going to learn Russian, to teach Russian and English. Thank you very much for your presence. I appreciate you. He was very young. Он был очень молод. He was very young. Он был очень молод. He was very young. Он был очень молод. The play was interesting. Пьеса была интересная. The play was interesting. Пьеса была интересная. The play was interesting. Пьеса была интересная. The book was boring. Книга оказалась скучной. The book was boring. Книга оказалась скучной. The book was boring. Книга оказалась скучной. I'll be very glad. Я буду очень рад. I'll be very glad. Я буду очень рад. I'll be very glad. Я буду очень рад. Thank you, Channel 77, for your present. It's nice to see you here. Coos Frog, thank you for your presence here. It's nice to see all of you.
the verb to be and different sentences with the verb to be. I'll be very glad. Я буду очень рад. I'll be very glad. Я буду очень рад. I'll be very glad. Я буду очень рад. He'll be tired after the journey. Он вернется из поездки усталым. He'll be tired after the journey. Он вернется из поездки усталым. He'll be tired after the journey. Он вернется из поездки усталым. He is bored. Ему скучно. He is bored. Ему скучно. He is bored. Ему скучно. I was hot. Мне было жарко. I was hot. Мне было жарко. I was hot. Мне было жарко. I was cold. Мне было холодно. I was cold. Мне было холодно. The weather was hot. Погода была жаркая. The weather was hot. Погода была жаркая. The weather was hot. Погода была жаркая. Thank you, dear friends, for your presence here. It's nice to see you on my channel Английский с Натальей Алексеевной. He was cold towards me. Он был холоден со мной. He was cold towards me. Он был холоден со мной. He was cold towards me. Он был холоден со мной. She is 3. Ей 3 года. She is 3. Ей 3 года. She is 3. Ей 3 года. She will be 10 tomorrow. Завтра ей будет 10 лет. She will be 10 tomorrow. Завтра ей будет 10 лет. She will be 10 tomorrow. Завтра ей будет 10 лет. Is it her umbrella? Это ее зонтик. No, it is mine. Нет, это мой. Is it her umbrella? Это ее зонтик. No, it is mine. Нет, это мой. Is it her umbrella? Это ее зонтик. No, it is mine. Thank you very much, Travel Channel. Now all my comments are available. Thank you. English Russian today. Where is he? Где он? He is in the garden. Он в саду. Where is he? Где он? He is in the garden. Он в саду. I was at the concert. Я был на концерте. I was at the concert. Я был на концерте. I was at the concert. Я был на концерте. Are they often in London? Они часто бывают в Лондоне. Are they often in London? Они часто бывают в Лондоне. Are they often in London? Они часто бывают в Лондоне. The letter was on the table. Письмо лежало на столе. The letter was on the table. Письмо лежало на столе. The letter was on the table.
Письмо лежало на столе. The letter was in my pocket. Письмо было у меня в кармане. The letter was in my pocket. Письмо было у меня в кармане. The letter was in my pocket. Письмо было у меня в кармане. To be in hospital. Лежать в больнице. To be in hospital. Лежать в больнице. To be in hospital. Лежать в больнице. To be in bed. Лежать в постели. To be in bed. Лежать в постели. My shoes are in the corner. Мои туфли стоят в углу. My shoes are in the corner. Мои туфли стоят в углу. My shoes are in the corner. Мои туфли стоят в углу. My suitcase is in the corner. Мой чемодан в углу. My suitcase is in the corner. Мой чемодан в углу. My suitcase is in the corner. Мой чемодан в углу. My dress is in the wardrobe. Мое платье висит в шкафу. My dress is in the wardrobe. Мое платье висит в шкафу. My dress is in the wardrobe. Мое платье висит в шкафу. He is a typical of the Oxford School of Philosophy. Он является типичным представителем Оксфордской философской школы. He is typical of the Oxford School of Philosophy. Он является типичным представителем Оксфордской философской школы. He is typical of the Oxford School of Philosophy. What sort of man is he? Что он собой представляет? Что он за человек? What sort of man is he? Что он собой представляет? Что он за человек? A sundial is a disc with an upright pin in the center. Солнечные часы представляют собой диск с вертикальным стержнем в центре. A sundial – солнечные часы. Is a disc – представляют собой диск. With an upright pin – с вертикальным стержнем. In the center – в центре. How are you? Как вы поживаете? Как вы себя чувствуете? How are you? Как вы поживаете? Как вы себя чувствуете? How are things? Как дела? How are things? Как дела? How are things? Как дела? He wants to be a lawyer. Он хочет быть адвокатом. He wants to be a lawyer. Он хочет стать адвокатом. He wants to be a lawyer. Он хочет стать адвокатом. She is better. Ей лучше. She is better. Ей стало лучше. She is better. Ей стало лучше. How much is the book? Сколько стоит эта книга? How much is the book? Сколько стоит эта книга? How much is the book? Сколько стоит эта книга? What a time you've been. Как ты долго. What a time you've been. Как ты долго. What a time you've been. Как ты долго. Here's to your success. За ваш успех. Here's to your success. За ваш успех.
Here's to your success. За ваш успех. My wife to be. Моя будущая жена. My wife to be. Моя будущая жена. My wife to be. Моя будущая жена. I am reading. Я читаю. I am reading. Я читаю. I am reading. Я читаю. I am playing in a concert. Tonight. Я выступаю на концерте сегодня вечером. I am playing in a concert tonight. Я выступаю на концерте сегодня вечером. I am playing in a concert tonight. Я выступаю на концерте сегодня вечером. I will be playing with this one. Я буду играть на этом. I will be playing with this one. Я буду играть на этом. I will be playing with this one. Я буду играть на этом. I won't be coming anymore. I won't be coming anymore. Я больше не буду приходить. I won't be coming anymore. Я больше не буду приходить. Will you be seeing him tomorrow? Ты увидишь его завтра? Will you be seeing him tomorrow? Ты увидишь его завтра? Will you be seeing him tomorrow? Ты увидишь его завтра? I hadn't been expecting him. Я его не ждал. I hadn't been expecting him. Я его не ждал. I hadn't been expecting him. Я его не ждал. I wasn't expecting it. Я этого не ожидал. I was not expecting it. Я этого не ожидал. I wasn't expecting it. Я этого не ожидал. Thank you very much. Artesanato. Gracias. Gracias. The question is being discussed. Вопрос обсуждается. The question is being discussed. Вопрос обсуждается. The question is being discussed. Вопрос обсуждается. The question was being discussed. Вопрос обсуждался. The question was being discussed. Вопрос обсуждался. The question was being discussed. Вопрос обсуждался. We were taken to the museum. Нас возили в музей. We were taken to the museum. Нас возили в музей. We were taken to the museum. Нас возили в музей. We were being tricked. Нас обманывают. We are being tricked. Нас обманывают. We are being tricked. Нас обманывают. He was sacked. Его уволили. He was sacked. Его уволили. He was sacked. Его уволили. The question had already been decided. Вопрос был уже решен. The question had already been decided. Вопрос был уже решен. The question
had already been decided. Вопрос был уже решен. The question is decided. Вопрос решен. The question is decided. Вопрос решен. The question has been decided. Вопрос решен. The question has been decided. Вопрос решен. The work will be completed on time. Работа будет выполнена вовремя. The work will be completed on time. Работа будет выполнена вовремя. The work will be completed on time. Работа будет выполнена вовремя. If I were to tell you what I think, если бы я вам сказал, что думаю. If I were to tell you what I think, если бы я вам сказал, что думаю. Если бы я должен был вам сказать, что думаю. If he were agreeable, если бы он был согласен. If he were agreeable, если бы был он согласен. If he were agreeable, если бы он был согласен. I am to be there at 4. Я должен быть там в 4 часа. I am to be there at 4. Я должен быть там в 4 часа. I am to be. Я должен быть. I am to be there at 4. Я должен быть там в 4 часа. The concert was to have been yesterday. Концерт должен был быть вчера. The concert was to have been yesterday. Концерт должен был быть вчера. The concert was to have been yesterday. Концерт должен был быть вчера. The concert was to have been yesterday. Концерт должен был быть вчера. He is to be pitied. Его надо пожалеть. He is to be pitied. Его надо пожалеть. He is to be pitied. Его надо пожалеть. Artesanado. Gracias. Estudiaba la lengua española en el Instituto de las Lenguas Extranjeras. I am the teacher of different language, French, English, and Spanish. Thank you for your presence. Today, I'm teaching Russian language. It's to be hoped that. Надо надеяться, что. It's to be hoped that. Надо надеяться, что. It's to be hoped that. Надо надеяться, что. It's a film, not to be missed. Этот фильм нельзя пропустить. It's a film, not to be missed. Этот фильм нельзя пропустить. It's a film, not to be missed. Этот фильм нельзя пропустить. I am to inform you that. Мне поручено сообщить вам, что. I am to inform you that. Мне поручено сообщить вам, что. I am to inform you that. Мне поручено сообщить вам, что. You are not to touch my books. Не трогай мои книги. You are not to touch my books. Не трогай мои книги. You are not to touch my books. Не трогай мои книги.
Artesanato, thank you for presence here. It's a pleasure to see you. I love you too. You're my best friend. Thank you. Deborah is our friend too. All friends are here. Thank you. We are not to have guests in our room. We are not to have guests in our rooms. Нам не разрешается приводить гостей в комнаты. We are not to have guests in our rooms. Нам не разрешается приводить гостей в комнаты. We are not to have guests in our rooms. Нам не разрешается приводить гостей в комнаты. He said, I wasn't to tell anyone. Он просил меня никому не говорить об этом. He said, I wasn't to tell anyone. Он просил меня никому не говорить об этом. He said, I wasn't to tell anyone. Он просил меня никому не говорить об этом. He is nowhere to be found. Его нигде нельзя найти. He is nowhere to be found. Его нигде нельзя найти. He is nowhere to be found. Его нигде нельзя найти. What's to be done? Что делать? What's to be done? Что делать? What's to be done? Что делать? Что еще делать? When is the wedding to be? Когда будет свадьба? When is the wedding to be? Когда будет свадьба? When is the wedding to be? Когда будет свадьба? If we are to be there in time. Если мы хотим быть там вовремя. If we are to be there in time. Если мы хотим быть там вовремя. If we are to be there in time. Если мы хотим быть там вовремя. It was not to be. Но этому не суждено было сбыться. It was not to be. Но этому не суждено было сбыться. It was not to be. Channel 77, thank you for presence here. I love your songs. They are very nice. And Japan language is very beautiful, very tender, very soft language in Japan. But it's a pity I do not know any words in Japan. Thank you for your presence here. I love to visit your channel and listen to the songs you're singing. It was not to be. Но этому не суждено было сбыться. It was not to be. Но этому не суждено было сбыться. It was not to be. Но этому не суждено было сбыться. When am I to be there? Во сколько мне приходить? When am I to be there? Во сколько я должен прийти? When am I to be there? Во сколько мне приходить? Who is to begin? Кому начинать? Who is to begin? Кому начинать? Who is to begin? Кому начинать? Thank you for your flowers. Tulips, very nice tulips. The telegram was to say that. В телеграмме сообщалось, что Goose Frog, thank you for your sum up.
The telegram was to say that в телеграмме сообщалось, что. The telegram was to say that в телеграмме сообщалось, что. Was it to be, что ты будешь пить? Was it to be offering drinks? Что ты будешь пить? Was it to be, что ты будешь пить? It's a bit cold today, isn't it? Сегодня прохладно на улице, правда? Yes, it is. Да. Is it a bit cold today, isn't it? Сегодня прохладно на улице, правда? Yes, it is. Да. It's a bit cold today, isn't it? Сегодня прохладно на улице, правда? Yes, it is. Да. You are not angry, are you? Ты ведь не сердишься? You are not angry, are you? Ты ведь не сердишься? You are not angry, are you? Ты ведь не сердишься? You're late. Ты опоздал. No, I am not. Нет, не опоздал. You're late. Ты опоздал. No, I am not. To be like the verb exist. I think, therefore, I am. Я мыслю. Следовательно, я существую. I think, therefore, I am. Я мыслю. Следовательно, я существую. I think, therefore, I am. Я мыслю. Следовательно, я существую. To be or not to be. Быть или не быть. To be or not to be. Быть или не быть. There are such people. Есть такие люди. There are such people. Есть такие люди. There are such people. Есть такие люди. So be it. Так и быть. So be it. Так и быть. So be it. Так и быть. Let it be so. Пусть так будет. Let it be so. Пусть так будет. Let it be so. Пусть так будет. You have to take him as he is. Нужно принимать его таким, какой он есть. You'll have to take him as he is. Нужно принимать его таким, какой он есть. You'll have to take him as he is. Нужно принимать его таким, какой он есть. As things are, I can't come. Так сложилось, что я не смогу прийти. As things are, I can't come. Так сложилось, что я не смогу прийти. As things are, I can't come. Так сложилось, что я не смогу прийти. There is a hotel not far away. Поблизости есть гостиница. There is a hotel not far away. Поблизости есть гостиница. There is a hotel not far away. Поблизости есть гостиница. There was a hotel not far away. Поблизости была гостиница. There was a hotel not far away. Поблизости была гостиница. There are 3 churches in the village. В этой деревне 3 церкви. There are 3 churches in the village. В этой деревне 3 церкви. There were 3 churches in the village.
В этой деревне было 3 церкви. There were 3 churches in the village. В этой деревне было 3 церкви. There are 2 cinemas in the town. В городе 2 кинотеатра. There are 2 cinemas in the town. В городе 2 кинотеатра. There are 2 cinemas in the town. В городе 2 кинотеатра. There will be a lecture on Friday. В пятницу будет лекция. There will be a lecture on Friday. В пятницу будет лекция. There will be a lecture on Friday. В пятницу будет лекция. There were some brilliant students here last year. В прошлом году у нас было несколько очень способных студентов. There were some brilliant students here last year. В прошлом году у нас было несколько очень способных студентов. There were some brilliant students here last year. В прошлом году у нас было несколько очень способных студентов. There are always a lot of tourists here. У нас всегда бывает много туристов. There are always a lot of tourists here. У нас всегда много туристов. There are always a lot of tourists here. У нас всегда бывает много туристов. Is there anyone to replace him? Кто-нибудь может заменить его? Is there anyone to replace him? Кто-нибудь может заменить его? Is there anyone to replace him? Кто-нибудь может заменить его? There is always something to talk about. Всегда есть о чем поговорить. There is always something to talk about. Всегда есть о чем поговорить. There is always something to talk about. Всегда есть о чем поговорить. There was always something to talk about. Всегда было о чем поговорить. Who is there to advise us? Кто может дать нам совет? Who is there to advise us? Кто может дать нам совет? Who is there to advise us? Кто может дать нам совет? There is a strong wind. Дует сильный ветер. There is a strong wind. Дует сильный ветер. There is a strong wind. Дует сильный ветер. There is something about him I don't like. Что-то в нем мне не нравится. There is something about him I don't like. Что-то в нем мне не нравится. There is no doctor in the village. В деревне нет врача. There is no doctor in the village. В деревне нет врача. There is no doctor in the village. В деревне нет врача. There are no apples on the market. На рынке нет яблок. There are no apples on the market. На рынке нет яблок. There are no apples on the market. На рынке нет яблок. There were no apples on the market. На рынке не было яблок. There was nobody at home. Дома никого не было. There was nobody at home. Дома никого не было. There was nobody at home. Дома никого не было. There will be no meeting. Заседания не будет.
There will be no meeting. Заседания не будет. There will be no meeting. Заседания не будет. There's nothing to do here. Здесь нечего делать. There's nothing to do here. Здесь нечего делать. There is no one to ask. Спросить не у кого. There is no one to ask. Спросить не у кого. There is no one to ask. Спросить не у кого. There was no one for me to talk to. Мне не с кем было поговорить. There was no one for me to talk to. Мне не с кем было поговорить. There was no one for me to talk to. Мне не с кем было поговорить. There is nowhere. Некогда отдыхать. There is nowhere for us to have time. There is nowhere for us to rest. Некогда было отдыхать. There is nowhere to have rest for us. Нам негде было отдыхать. There was not a soul to be seen. Не было видно ни души. There were not a soul to be seen. Не было видно ни души. There was not a soul to be seen. Не было видно ни души. There is no telling. Нельзя сказать. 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 There is no stopping him. Его не остановишь. There is no stopping him. Его не остановишь. There is no stopping him. Его не остановишь. Here is the book. Вот книга. Here is the book. Вот книга. Here is the book. Вот книга. Here are your gloves. Вот твои перчатки. Here are your gloves. Вот твои перчатки. There are your spectacles. Вот твои очки. There are your spectacles. Вот твои очки. There are your spectacles. Вот твои очки. There he was sitting quietly at home. А он сидел себе спокойно дома. There he was sitting quietly at home. А он сидел себе спокойно дома. There he was sitting quietly at home. А он сидел себе спокойно дома. Where has he been? Где он был? Where has he been? Где он был? Where has he been? Где он был? He has recently been to Paris. Он недавно побывал в Париже. He has recently been to Paris. Он недавно ездил в Париж. He has recently been to Paris. Он недавно был в Париже. It is cold today. Сегодня холодно. It is cold today. Сегодня холодно. It is cold today. Сегодня холодно. It was dark outside.
На улице было темно. It was dark outside. На улице было темно. It was dark outside. На улице было темно. It's possible that. Возможно, что. It's possible that. Возможно, что. It's possible that. Возможно, что. It's probable I'll be late. Я, наверное, опоздаю. It's probable I'll be late. Я, наверное, опоздаю. It's probable I'll be late. Я, наверное, опоздаю. It's my turn. Теперь моя очередь. It's my turn. Теперь моя очередь. It's my turn. Теперь моя очередь. It is Tuesday today. Сегодня вторник. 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 It's 3 o'clock. Сейчас 3 часа. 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 It's 100 miles to London from here. Отсюда до Лондона 100 миль. It's 100 miles to London from here. Отсюда до Лондона 100 миль. Someone rang yesterday. Вчера кто-то звонил. It wasn't me. Это не я. Someone rang yesterday. Вчера кто-то звонил. It wasn't me. Это не я. Someone rang yesterday. Вчера кто-то звонил. It wasn't me. Это не я. It's not that I want to force you. It's not that I want to force you. Не то чтобы я хотел тебя заставить. It's not that I want to force you. Не то чтобы я хотел тебя заставить. It's not that I dislike London, but не то чтобы мне не нравился Лондон, но It's not that I dislike London, but не то, чтобы мне не нравился Лондон, но It's not that I dislike London, but не то, чтобы мне не нравился Лондон, но It was your father I wanted to see, not you. Я твоего отца хотел видеть, а не тебя. It was your father I wanted to see, not you. Я твоего отца хотел видеть, а не тебя. How was it? You did not see me. Как случилось, что ты меня не видел? How was it? You did not see me. Как случилось, что ты меня не видел? How was it? You did not see me. Как случилось, что ты меня не видел?
That's women for you. Вот они, женщины. That's women for you. Вот они, женщины. That's women for you. Вот они, женщины. To bear. Носить, нести, носить, выносить. To bear arms. Носить оружие. Bear. B-E-A-R. To bear. To bear arms. Носить оружие. To come bearing gifts. Приносить подарки. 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 To bear something away. Уносить что-либо. To bear something away. Унести что-либо. To bear something off. Уносить что-либо. Унести что-либо. The stone bore an inscription. На камне была надпись. Inscription. Надпись. The stone bore an inscription. На камне была надпись. The letter bore his signature. На письме стояла его подпись. The letter bore his signature. На письме стояла его подпись. The letter bore his signature. На письме стояла его подпись. To be interest at 5%. Приносить 5% прибыли. To be interest at 5%. Приносить 5% прибыли. To be interest at 5%. Приносить 5% прибыли. To bear the cost of something. Нести расходы почему-либо. To bear the cost of something. Нести расходы почему-либо. He must bear responsibility for the whole affair. Он должен нести за это ответственность. Responsibility. Ответственность. Responsibility. Ответственность. He must bear responsibility for the whole affair. Он должен нести за это ответственность. This bear no relation to the matter in hand. Это не имеет никакого отношения к делу. This bears no relation to the matter in hand. Это не имеет никакого отношения к делу. This bears no relation to the matter in hand. Это не имеет никакого отношения к делу. Resemblance. Сходство. To bear resemblance to. Иметь сходство с. To bear resemblance to. Иметь сходство с. To bear resemblance to. Иметь сходство с. I bear him to ill will. Я не таю злобы против него.
I bear him no ill will. Я не таю злобы против нее. Него. I bear him no ill will. Я не таю злобы против него. He bore himself courageously. Courageously. Мужественно. Courageously. Мужественно. He bore himself courageously. Он мужественно вел себя. Он мужественно держался. He bore himself courageously. Он мужественно вел себя. Он мужественно держался. Finally, it was born in me that. Наконец до меня дошло. Что? Finally, it was born in me that. Наконец до меня дошло. Что? She bore him a son. Она родила ему сына. She bore him a son. Она родила ему сына. She bore him a son. Она родила ему сына. To be born. Родиться. To be born. Родиться. He was born British. Он англичанин по рождению. He was born British. Он англичанин по рождению. He was born British. Он англичанин по рождению. To bear fruit. Bear. B-E-A-R. To bear fruit. Приносить плоды. Плодоносить. To bear fruits. Приносить плоды. Плодоносить. To bear fruits. Приносить плоды. Плодоносить. Our plants have borne fruit. Наши планы принесли свои ощутимые результаты. Our plants have borne fruit. Наши планы принесли свои ощутимые результаты. Our plans have borne fruit. Наши планы принесли свои ощутимые результаты. Bear like support. Выдерживать, выдержать. These beams can bear a heavy load. These beams, эти балки. These beams can bear a heavy load. Эти балки могут выдержать большую нагрузку. These beams can bear a heavy load. Эти балки могут выдержать большую нагрузку. The ice is bearing sledges now. Теперь уже лед выдержит сани. Sledges. Сани. The ice. Лед. Is bearing. Выдерживает, выдержит. The ice is bearing sledges now. Теперь уже лед выдержит сани. The accounts won't bear close scrutiny. Счета не выдерживают строгой проверки. It doesn't bear thinking about. Об этом и подумать страшно. It doesn't bear thinking about.
Об этом и подумать страшно. It does not bear thinking about. Об этом и подумать страшно. You will bear me out. Ты подтвердишь мои слова. You will bear me out. Ты подтвердишь мои слова. You will bear me out. Ты подтвердишь мои слова. Thank you for your presence here. It's nice to see you. To bear, endure, терпеть, выносить, вытерпеть, переносить, выносить, вынести. He bore the operation well. Он хорошо перенес операцию. He bore the operation well. Он хорошо перенес операцию. He bore the operation well. Он хорошо перенес операцию. I can't bear rudeness. Rudeness – хамство. I can't bear rudeness. Я не выношу хамства. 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 I can't bear her. Я ее терпеть не могу. Я ее не выношу. I can't bear her. Я ее терпеть не могу. Я ее не выношу. I can't bear her. Я ее терпеть не могу. Я ее не выношу. To bear north. Направляться на север. To bear north. Направляться на север. Bear right at the church. У церкви сверните направо. Bear right at the church. У церкви сверните направо. Bear right at the church. У церкви сверните направо. The ice is not bearing yet. Лед еще тонкий. The ice is not bearing yet. Лед еще тонкий. The ice is not bearing yet. Лед еще тонкий. The apple trees are bearing well. На этих яблонях бывает много яблок. The apple trees are bearing well. На этих яблонях бывает много яблок. The apple trees are bearing well. На этих яблонях бывает много яблок. To bring a telescope. Наводить телескоп. To bring a telescope. Наводить телескоп. To bring a telescope. Наводить телескоп. To bring a gun. To bear something. Навести орудие на что-либо. To bring a gun. To bear something. Навести орудие на что-либо.
To bring pressure to be on somebody. To bring pressure to be on somebody. Оказывать давление на кого-то. To bring pressure to be on somebody. Оказывать давление на кого-то. Beat. Биение. Такт. To the beat of the drums. Под барабанный бой. To the beat of the drums. Под барабанный бой. It's off my beat. Это не по моей части. It's off my beat. Это не по моей части. It's off my beat. Это не по моей части. To beat. B-E-A-T. Бить, ударять, взбивать, отбить, отбивать. His father beat him. Отец побил его. His father beat him. Отец побил его. His father beat him. Отец побил его. The bird beat its wings against the glass. Птица билась крыльями о стекло. The bird beat its wings against the glass. Птица билась крыльями о стекло. The bird beat its wings against the glass. Птица билась крыльями о стекло. To beat a drum. Бить в барабан. To beat a drum. Бить в барабан. To beat a drum. Бить в барабан. To beat a retreat. Бить отбой. To beat a retreat. Бить отбой. To beat a retreat. Бить отбой. To beat carpets. Выбивать ковры. To beat carpets. Выбивать ковры. To beat carpets. Выбивать ковры. To beat time. Отбивать такт. To beat time. Отбивать такт. To beat time. Отбивать такт. To beat one's head against a brick wall. Биться головой о стену. To beat one's head against a brick wall. Биться головой о стену. To beat one's head against a brick wall. Биться головой о стену. Beat it. Убирайтесь. Beat it. Убирайтесь. Beat it. Убирайтесь. Только не с моего канала. Оставайтесь. Not from my channel. Stay here. Thank you for your attention. Thank you a lot. To beat. Beat, beaten. Разбивать, побеждать. Our army was beaten. Наша армия была разбита. Нашу армию разбили. Our army was beaten. Наша армия была разбита. Our army was beaten. Наша армия
была разбита. Our army was beaten. Наша армия была разбита. Our team was beaten. Наша команда потерпела поражение. Наша команда потерпела поражение. Our team was beaten. Наша команда потерпела поражение. Our team was beaten. Наша команда потерпела поражение. We were beaten. Мы проиграли. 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 He beat me at chess. Он выиграл у меня в шахматы. He beat me at chess. Он выиграл у меня в шахматы. He beat me at chess. Он выиграл у меня в шахматы. To beat a record. Побить рекорд. To beat a record. Побить рекорд. To beat a record. Побить рекорд. I'll beat you to the summit. Я раньше тебя дойду до вершины. I'll beat you to the summit. Я раньше тебя дойду до вершины. I'll beat you to the summit. Я раньше тебя дойду до вершины. The police owned they were beaten. Полиция признала свое бессилие. The police owned they were beaten. Полиция признала свое бессилие. The police owned they were beaten. Полиция признала свое бессилие. This bears me. Сдаюсь. Мне это не по зубам. This bears me. Сдаюсь. Мне это не по зубам. This bears me. Сдаюсь. Мне это не по зубам. This bears me. Сдаюсь. Мне это не по зубам. It bears me. Why he did it? Ума не приложу. Почему он это сделал? It bears me. Ума не приложу. It bears me. Ума не приложу. Why he did it? Почему он это сделал? It bears me why he did it. Ума не приложу. Почему он это сделал? His heart was beating fast. У него сильно билось сердце. His heart was beating fast. У него сильно билось сердце. The drums were beating. Били барабаны. The drums were beating. Били барабаны. The drums
were beating. Били барабаны. The sun beat through the window. Солнце било в окно. The sun beat through the window. Солнце било в окно. Waves were beating on the shore. Волны бились о берег. Waves were beating on the shore. Волны бились о берег. Rain was beating on the windows. Дождь стучал в окна. Дождь барабанил в окна. Rain was beating on the windows. Дождь стучал в окна. Дождь барабанил в окна. To beat on a door. Колотить в дверь. To beat on a door. Колотить в дверь. Beat back. To beat back an attack. Отбить атаку. Отбрасывать противника. To beat back an attack. Отбить атаку. To be back an enemy. Отбрасывать противника. To be back an enemy. Отбрасывать противника. Hail, град. Hail had beaten down the rye. Rye, рожь. Hail, град. Hail had beaten down the rye. Рожь побила градом. Hail, град. Rye, рожь. Hail had beaten down the rye. Рожь побила градом. To beat down a price. Сбивать цену. To beat down a price. Сбивать цену. I beat him down. Я заставил его сбавить цену. I beat him down. Я заставил его сбавить цену. I beat him down. Я заставил его сбавить цену. Mercilessly. Безжалостно. Немилосердно. Mercilessly. Безжалостно. Немилосердно. Mercilessly. Безжалостно. The sun was beating down mercilessly. Солнце палило немилосердно. Солнце палило безжалостно. The sun was beating down mercilessly. Солнце палило немилосердно. Beat out. We beat out the fire. Мы сбили огонь. We beat out the fire. Мы сбили огонь.
We beat out the fire. Мы сбили огонь. Dent. Вмятина. Dent. D-E-N-T. Dent. Вмятина. Wing. W-I-N-G. Wing. Крыло. I'll have to get the dent in my wing beaten out. Мне нужно выправить вмятину на крыле машины. I'll have to get the dent in my wing beaten out. Мне нужно выправить вмятину на крыле машины. To beat out a rhythm. Отбивать ритм. To beat out a rhythm. Отбивать ритм. To beat somebody up. Избивать кого-то. To beat somebody up. Избивать кого-то. What a beautiful day. Какой чудесный день. The channel Английский с Натальей Алексеевной invite you to learn Russian language. You're welcome. Thank you for your attention. Beauty. Красота. Beauty. Красота. She is a beauty. Она красавица. She is a beauty. Она красавица. That was a beauty. Это был красивый удар. Это был красивый гол. That was a beauty. Это был красивый удар. Это был красивый гол. The beauty of it is it cost me nothing. Прелесть вся в том, что это мне ничего не стоило. The beauty of it is it cost me nothing. Прелесть в том, что это мне ничего не стоило. The beauty of it is it costs me nothing. Прелесть в том, что это мне ничего не стоило. Beauty contest. Конкурс красоты. Beauty contest. Конкурс красоты. Beauty contest. Конкурс красоты. Because. Потому что. I couldn't come because the train went running. Я не мог приехать, потому что поезда не ходили. I couldn't come. Я не мог приехать. Because the trains went running. Потому что поезда не ходили. I couldn't come. Because the trains went running. Я не мог приехать, потому что поезда не ходили. It was because I did not want to hurt you that I did not tell you. Я не сказал тебе этого потому, что не хотел тебя обидеть. It was because I didn't want to hurt you that I did not tell you.
Я не сказал тебе этого потому, что я не хотел тебя обидеть. This is all because of your laziness. Это все из-за твоей лени. This is all because of your laziness. Это все из-за твоей лени. This is all because of your laziness. Это все из-за твоей лени. I said nothing because of the children being there. Я ничего не сказал, потому что там были дети. I said nothing because of the children being there. Я ничего не сказал, потому что там были дети. Become. Быть к лицу. That dress becomes you. Это платье вам к лицу. Это платье вам идет. That dress becomes you. Это платье вам идет. That dress becomes you. Это платье вам к лицу. Это платье вам идет. It is becomes you to speak like that. Вам не подобает так говорить. Вам не к лицу так говорить. It ill becomes you to speak like that. Вам не к лицу так говорить. Вам не подобает так говорить. It ill becomes you to speak like that. Вам не подобает, вам не к лицу так говорить. Become of. What's become of him? Что с ним стало? Что такое с ним сделалось? Что с ним случилось? What becomes of him? Что с ним случилось? Что с ним стало? What will become of the children? Что будет с детьми? What will become of the children? Что будет с детьми? What's become of my knife? Куда задевался мой нож? What's become of my knife? Куда задевался мой нож? What's become of my knife? Куда задевался мой нож? He became an actor. Он стал актером. He became an actor. Он стал актером. He became an actor. Он стал актером. The days are becoming shorter. Дни становятся короче. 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 He became famous. Он стал знаменит. She became famous. Она стала знаменита. They became famous. Они стали знамениты. We became famous. Мы стали знамениты. You became famous. Ты стал знаменит. You became famous. Вы стали знамениты.
To become better, to become better, to become better. Улучшаться. To become better. Улучшаться. To become better. Улучшаться. To become worse. Ухудшаться. To become worse. Ухудшаться. To become old. Стареть. To become old. Стареть. To become old. Стареть. To become pale. Бледнеть. To become pale. Бледнеть. To become pale. Бледнеть. To become dark. Темнеть. To become dark. Темнеть. To become dark. Темнеть. To become ill. Заболевать. To become ill. Заболевать. To become ill. Заболевать. To become ill. Заболевать. To be rich. Богатеть. To be rich. Богатеть. To be rich. Богатеть. Bed. As furniture. B-E-D. Bed. Кровать. As place to sleep. Постель. Bed as furniture. Кровать. Bed as place to sleep. Постель. I moved the bed to the other wall. Я передвинул кровать к другой стене. I moved the bed to the other wall. Я передвинул кровать к другой стене. I moved the bed to the other wall. Я передвинул кровать к другой стене. We were in bed by 10. Мы были в постели в 10. We were in bed by 10. Мы были в постели в 10. We were in bed by 10. Мы были в постели в 10. A single bed. Односпальная кровать. A single bed. Односпальная кровать. A double bed. Двуспальная кровать. A double bed. Двуспальная кровать. To make the beds. Застилать постели. To make the beds. Застилать постели. To make the beds. Застилать постели. To make up a bed for somebody. Стелить постель кому-либо. To make up a bed for somebody. Стелить постель кому-либо. To make up a bed for somebody. Стелить постель кому-либо. To change the beds. Менять постельное белье. To change the beds. Менять постельное белье. To change the beds. Менять постельное белье. To go to bed. Ложиться спать. To go to bed. Ложиться спать. To go to bed.
ложиться спать. To get into bed. Лечь в постель. To get into bed. Лечь в постель. To get out of bed. Встать с постели. To get out of bed. Встать с постели. To get out of bed. Встать с постели. To take to one's bed. Слечь. To take to one's bed. Слечь. To take to one's bed. Слечь. To put a child to bed. Уложить ребенка в постель. Уложить ребенка спать. To put a child to bed. Уложить ребенка спать. Уложить ребенка в постель. To put a child to bed. Уложить ребенка в постель. Уложить ребенка спать. I gave him a bed for the night. Я опустил его переночевать. I gave him a bed for the night. Я пустил его переночевать. I gave him a bed for the night. Я пустил его переночевать. I go to bed with them. Я ночевал у них. I go to bed with them. Я ночевал у них. I go to bed with them. Я ночевал у них. Bed and board. Ночлег и питание. Bed and board. Ночлег и питание. He got out of bed on the wrong side. Он не с той ноги встал. He got out of bed on the wrong side. Он не с той ноги встал. He got out of bed on the wrong side. Он не с той ноги встал. Life isn't a bed of roses. Жизнь прожить, не поле перейти. As you notice, in Russian version, there is no the word roses. Instead of roses, in Russian we have field, поле. Don't cross the field, we say in Russian. Life isn't a bed of roses. We don't say, in Russian we don't say жизнь не кровать из роз. Instead of this we say
Жизнь прожить, не поле перейти. What means to live a life, it's not to cross the field. Life is not a bed of roses. Жизнь прожить, не поле перейти. Life isn't a bed of roses. Жизнь прожить, не поле перейти. Bedtime. It's bedtime, children. Дети, пора спать. It's bedtime, children. Дети, пора спать. It's bedtime, children. Дети, пора спать. My bedtime is 10 o'clock. Я ложусь спать в 10 часов. My bedtime is 10 o'clock. Я ложусь спать в 10 часов. My bedtime is 10 o'clock. Я ложусь спать в 10 часов. My bedtime is 10 o'clock. Я ложусь спать в 10 часов. Before. Перед. Before me stretched the steppe. Передо мной расстилалась степь. Before me stretched the steppe. Передо мной расстилалась степь. He appeared before the judge. Он предстал перед судьей. He appeared before the judge. Он предстал перед судьей. He appeared before the judge. Он предстал перед судьей.
Before my very eyes. Прямо у меня на глазах. Before my very eyes. Прямо у меня на глазах. Before my very eyes. Прямо у меня на глазах. The proposal is now before the committee. Предложение сейчас обсуждается комитетом. A comes before B. A стоит перед B. A стоит впереди B. A comes before B. The theater is the stop before the station. Театр будет, не доезжая одной остановки до вокзала. The theater is the stop before the station. Театр будет, не доезжая одной остановки до вокзала. The theater is the stop before the station. Театр будет, не доезжая одной остановки до вокзала. Before in queue. I am before you. Я перед вами. Before in queue. Как употребить before? В очереди. In queue. В очереди. Q-U-E-U-E. Queue. Очередь. British version, American version, line. I am before you. Я перед вами. Before the war. До войны. Before dinner. Перед обедом. Before dinner. Перед обедом. Before dinner. Перед обедом. We won't get home before supper. Мы приедем к ужину не раньше. We won't get home before supper. Мы приедем к ужину не раньше. We still have an hour before us. У нас есть еще час времени. We still have an hour before us. У нас есть еще час времени. We still have an hour before us. У нас еще есть час времени. That was before your time. Это было еще до тебя. That was before your time. Это было еще до тебя. That was before your time. Это было еще до тебя. Long before my arrival. Задолго до моего приезда. Long before my arrival. Задолго до моего приезда. Long before my arrival. Задолго до моего приезда. Before. До того как, прежде чем,
Перед тем, как. Пока не. Put out the lights before you go to bed. Перед тем, как ляжешь спать, потуши свет. Put out the lights. Потуши свет. Put out the lights. Потуши свет. Before you go to bed. Перед тем, как ляжешь спать. Before you go to bed. Перед тем, как ляжешь спать. He gave me a ring before leaving. Он мне позвонил перед тем, как уйти. Позвонил. Gave me a ring. Перед тем, как уйти. Before leaving. He gave me a ring. Before leaving. Он мне позвонил перед тем, как уйти. I reasoned with him a long time before he agreed. Я долго его убеждал, пока он не согласился. Before he agreed. Пока он не согласился. I reasoned with him a long time. Я долго его убеждал. I reasoned with him a long time before he agreed. Я долго его убеждал, пока он не согласился. Before they built the bridge, we had to cross by ferry. Когда не было моста, мы переправлялись на пароме. Before they built the bridge, we had to cross by ferry. Ferry, паром, bridge, мост. Before they built the bridge. До того, как они построили мост. We had to cross by ferry. Мы должны были переправляться на пароме. I'll ring you before I leave. Я тебе позвоню перед уходом. He was gone before I could stop him. Он ушел. Я не успел остановить его. He was gone before I could stop him. Он ушел. Я не успел остановить его. He was gone before I could stop him. Он ушел. Я не успел остановить его. Before I forget, here's your key. Пока я не забыл, вот твой ключ. Before I forget, here's your key. Пока я не забыл, вот твой ключ.
Beg. To beg. Просить. Умолять. Упрашивать. Выпрашивать. Клянчить. To beg. Просить. Умолять. Упрашивать. Выпрашивать. Клянчить. I begged him for help. Я просил у него помощи. I begged him for help. Я просил у него помощи. I begged him for help. Я просил у него помощи. He begged me for advice. Он попросил у меня совета. He begged me for advice. Он попросил у меня совета. He begged me for advice. Он попросил у меня совета. He begged me for advice. Он попросил у меня совета. She begged me for the brooch. Она упрашивала меня отдать ей брошку. Она клянчила у меня эту брошку. She begged me for the brooch. Она упрашивала меня отдать ей эту брошку. Она клянчила у меня эту брошку. I beg to report. Имею честь доложить. I beg to report. Осмелюсь, имею честь доложить. I beg to report. Осмелюсь, имею честь доложить. I beg to differ. Позволю себе не согласиться. In business letters. I beg to differ. Позволю себе не согласиться. I beg to differ. Позволю себе не согласиться. We beg to enclose our account. При этом прилагается счет. We beg to enclose our account. При этом прилагается счет. We beg to enclose our account. Faithfully. Преданные. Yours faithfully. Преданные вам. We beg to remain yours faithfully. Остаемся преданные вам. We beg to remain yours faithfully. Остаемся преданные вам. We beg to inform you. Извещаем вас. We beg to inform you. Извещаем вас. We beg to inform you. Извещаем вас. Beggar. Нищий. Beggar. Нищий. Lucky beggar. Счастливчик. Lucky beggar. Счастливчик. Lucky beggar. Счастливчик. Poor beggar. Бедняга. Poor beggar. Бедняга. Poor beggar. Бедняга. To begin, began, began.
начинать. To begin work. Начинать работу. Начинать работать. To begin a new box of chocolates. Начинать новую коробку шоколада. To begin a new box of chocolates. Начинать новую коробку шоколада. To begin a new box of chocolates. Начинать новую коробку шоколада. He began his speech with a word of welcome. Он начал речь приветствием. Он начал речь с приветствия. He began his speech with a word of welcome. Он начал речь с приветствия. Welcome. Приветствие. Речь. Speech. He began his speech with a word of welcome. Он начал речь с приветствия. Let's begin. Начнем. Let's begin. Начнем. Let's begin. Начнем. To begin from the beginning. Начинать с самого начала. To begin from the beginning. Начинать с самого начала. To begin from the beginning. Начинать с самого начала. To begin to read. Начинать читать. To begin to read. Начинать читать. To begin to understand. Начинать понимать. To begin to understand. Начинать понимать. When does the concert begin? Когда начинается концерт? When does the concert begin? Когда начинается концерт? Dinner began with a fish course. Ужин начался с рыбного блюда. Блюдо. Course. Рыбное блюдо. A fish course. Ужин. Dinner. Начался. Began. Dinner began with a fish course. Ужин начался с рыбного блюда. To begin with, we had a glass of sherry. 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 To begin with, we had a glass of sherry. To begin with. Для начала. We had a glass. Мы выпили. To begin with, we had a glass of sherry. Для начала мы выпили по рюмке sherry. To begin with, I did not have enough money. Во-первых, у меня было мало денег. To begin with, I did not have enough money. Во-первых, у меня было мало денег. To begin, began, began. Начинать.
To begin to talk. Заговорить. To begin to talk. Заговорить. The leaves have begun to turn yellow. Листья пожелтели. Листья стали желтеть. The leaves have begun to turn yellow. Листья пожелтели. Листья стали желтеть. Her heart began to thump. Сердце у нее забилось. Her heart began to thump. Сердце у нее забилось. Her heart began to thump. Сердце у нее забилось. It began to rain. Пошел дождь. Начался дождь. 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 Behave. Вести себя. Children, behave yourselves. Дети, ведите себя как следует. Children, behave yourselves. Дети, ведите себя как следует. He behaved perfectly. Он прекрасно себя вел. He behaved perfectly. Он прекрасно себя вел. He behaved perfectly. Он прекрасно себя вел. Disgracefully. Безобразно. Disgracefully. Безобразно.
disgracefully, безобразно. He behaved disgracefully towards her. Он безобразно вел себя с ней. He behaved disgracefully towards her. Он безобразно вел себя с ней. He behaved disgracefully towards her. Он безобразно вел себя с ней. The car is behaving well today. Сегодня машина хорошо идет. The car is behaving well today. Сегодня машина хорошо идет. The car is behaving well today. Сегодня машина хорошо идет. Behavior. Поведение. He was on his best. Behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально. He was on his best behavior. Он вел себя просто идеально.